Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelumnya saya ingin ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal soleh yang telah kita lakukan selama ini. Minal aidin al faizin al maqbulin. Semoga Allah masukkan kita dalam golongan orang-orang yang berjaya kembali kepada fitrah. Masuk mereka golongan yang berjaya dunia dan akhirat. Kullu amin wa antum bi khair. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan keberkatan dan kebaikan kepada kita semua setiap masa dan sepanjang tahunnya. Amin ya rabbal alamin. Bagi menjimat masa, terus sahaja tanpa basa-basi kita sambung dengan kita. Karena saya tidak suka basa-basi. Apalagi basi saya tak suka. Ya, mungkin saya jenis orang yang suka bercakap tapi tak suka mukadimah yang berjela-jela. Sebab itu saya mungkin zaman tak pernah dengar saya cakap, katakanlah sebagai contoh, tuan-tuan dan puan, pagi ini kita berhimpun di pagi yang ceria, di bawah sinaran matahari, dengan hembusan angin sepoi-sepoi basah. Kirim salam. Itu saya tak ada dalam kamus saya. Minta maaf. Jadi terus saja kita pelajari sama sambungan surah Al-Furqan. Ayat terakhir kita pelajari ayat yang ke-46. Ya, 45 itu sebelumnya dan 46 itu selepasnya. Sekarang ayat yang ke-47. Tak apa. Yang kata 45 itu maknanya beritahu kita yang masa itu dia absent. Itu aja. Sebagaimana ayat-ayat sebelumnya, saya ingin ulangi sekali. Ayat-ayat yang telah, sedang dan akan kita pelajari ini masih berkaitan dengan ayat-ayat kauniyah. Okey, ayat kauniyah.
Dan bicara tentang ayat kauniyah, sebagaimana yang saya telah tegaskan, ada 2 poin penting untuk selalu kita ingat bila kita bicara ayat kauniyah. Pertama, yakni bicara tentang apa dia? Azamatu qudratillah. Jangan lupa itu. Ayat kauniyah ini membicarakan tentang kebesaran, keagungan kuasa Allah, satu. Dan yang keduanya bicara tentang kamalu ni'matillah, kesempurnaan nikmat Allah. So kena ada 2 itu. Baca Al-Quran, jumpa ayat-ayat kauniyah, yakni ayat-ayat yang berkaitan dengan penciptaan, bukan ayat berkaitan suruhan. Bukan ayat berkaitan dengan buatlah, jangan buat, perintah, larangan, bukan. Tapi ayat yang berkaitan dengan penciptaan, penciptaan langit dan bumi. Atau dalam bahasa akidah, ayat yang berkaitan masyiah atau iradah. Saja nak tes selepas kenyang dengan dodol sama ada ingat atau tidak. Kan ayat ada 2 je mas kan ya, ayat Allah, ada namanya ayat kauniyah. Ayat-ayat yang kaitan dengan ciptaan, dan ada namanya ayat syar'iyah. Ayat berkaitan dengan hukum hakam, ya. Yang ayat berkaitan hukum hakam ini perintah dan larangan lah. Buatlah, jangan buat, solatlah, jangan menipu, puasalah, berimanlah, jangan syirik. Ini namanya ayat syar'iyah yang perlu kita lakukan itulah. Adapun bila Allah cerita tentang kamilah yang turunkan hujan, kamilah yang menggerakkan awan, kamilah yang menciptakan kamu, kamilah yang menukar siang jadi malam, malam jadi siang, namanya ayat kauniyah, penciptaan. Kedua-duanya ini, kedua ayat ini wajib kita fahami kerana kedua-duanya adalah saling berkaitan antara satu dengan yang lain. Contoh banyak kaitannya. Agak-agak ayat syariah ini benar atau tidak? Betul atau salah isinya? Mana ayat yang Allah firmankan inilah agaknya betul ke tak betul? Betul? Betul. Tidak la raiba fi, tak keraguan. Agak-agak apa yang Allah cipta ini benda yang betul ke, benda yang tipu ke? Betul kan? Bermakna apa yang Allah firmankan dalam ayat syar'iyah pasti sama dengan apa yang Allah ciptakan dalam ayat kauniyah. Katakanlah Allah berfirman, firmannya umpamanya wasyamsu tajri limus taqarrillaha dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Surah apa tu ya? Surah apa tu ya? Al-Baqarah atau Ali Imran tu ya? Ya? Surah Yasin mah. Ayat itu cerita tentang dan matahari beredar, berorbit pada tempat yang Allah telah tetapkan baginya. Dan itulah tanda bahwa Allah tu Al-Aziz, Maha Perkasa. Tidak patut, tidak mungkin matahari bertembung atau berlanggar dengan bulan, karena masing-masing bulan dan matahari bergerak beredar pada
Objek yang telah itu firman Allah, betul? Itu ayat yang Allah firmankan. Tetapi isinya berkaitan dengan apa yang Allah ciptakan. Jadi jika Allah berfirman, matahari itu beredar pada tempat yang aku telah tetapkan. Itu firman Allah. Dan benar adanya. Adakah dalam realiti dia matahari beredar pada tempatnya agak-agak sama kan? Bermakna apa yang Allah firmankan sama dengan apa yang Allah ciptakan. Apa yang Allah katakan sama dengan apa yang Allah katakan. Inilah jadi kebenaran ayat syariah ini kita boleh buktikan, kebenaran ayat qauliyah kita boleh buktikan pada ayat kauniyah. Baik, sekarang faham ni ya hubungannya. Jadi tak boleh dipisahkan. Sebab itu kita tidak boleh hanya belajar ayat syariah, tak boleh. Tumpulah kata ayat tentang halal haram, surga neraka, puasa wajib ke tak wajib. Ini puasa Syawal ni 6 boleh berturut-turut ke atau boleh mesti berturut-turut berurutan atau boleh berpisah? Boleh ke puasa Syawal campur puasa qada? Bolehkah puasa Syawal dilakukan pada luar? Janganlah hanya itu saja bicaranya. Dan kalau itu bicara itu sampai kiamat pun pasti ada perbezaan pendapat. Percayalah. Pasti. Ini kata boleh, ini tak boleh. Pasti itu. Dan itu pelajaran klasik sebetulnya. Jadi tidak perlu diulangi tiap tahun lah. Mesti kita juga pelajari ayat. Dan dalam Al-Quran agak-agak menurut jamaah sekalian lah, setakat inilah mana yang lebih banyak ayat-ayat Allah yang berkaitan dengan hukum hakam, perintah larangan, halal haram, makruh sunnah, ataupun ayat-ayat Allah yang berkaitan dengan penciptaannya dalam Al-Quran. Agak-agak mana lebih banyak, yang ini atau yang ini? Syariah ataupun kauniyah? Dalam Quran yang 114 surah itulah. Ini sangat banyak sama sekalian. Menurut para pakar tafsir, ini hanya pendapat mereka lah, ayat-ayat yang berkaitan hukum hakam, halal, haram, wajib, sunnah, mesti buat, mesti tinggal ini, tidak lebih daripada 10% sahaja. Dalam Al-Quran tidak lebih daripada 10%-nya. Bermakna 90% isi Al-Quran itu kebanyakannya yakni cerita tentang ayat-ayat ni, ciptaan ini. Termasuk yang sedang kita pelajari lah. Karena ini penting. Bila kita bicara tentang ayat kauniyah, Allah nak tunjukkan apa tadi? 2 perkara. Satu, nak tunjukkan betapa agung dan besar kuasanya. Yang kedua, betapa sempurna nikmatnya. Baik, kalau dikaitkan dengan kehendak Allah. Kehendak apa ya bahasa Arab? Kehendak bahasa Al-Quran. Kehendak Allah. Masyiah. Lagi? Iradah. Masyiah, kehendak, iradah, kehendak. Dan saya telah jelaskan perbezaannya. Agak-agak ayat kauniyah berkaitan dengan iradah atau masyiah? Ayat kauniyah ini kaitannya dengan kehendak Allah, iradah atau masyiah? Di sini. Hanya perlu 2 kali jawab pasti betul. Iradah atau masyiah? Aduh. Alah. Masyiah. Yang syariah kaitannya dengan iradah. Kedua-duanya ini masalahnya ya mas sekalian, dalam bahasa Melayu terjemahnya sama tu masalahnya. Masyiah pun kehendak, iradah pun itu masalah. Jadi kalau mempelajari, kalau nak tahu bahasa Arab apa Al-Quran, jangan terjemahkan Melayu dahulu.
Masyiah ini kaitannya yakni kehendak Allah yang berkaitan dengan penciptaan. Ni. Masyiah kehendak Allah yang berkaitan dengan penciptaan. Contoh umpamanya siang jadi malam, itu berlaku kerana kehendak Allah yang mana? Masyiah. Buah ini rasa manis, buah ini rasa masam. Itu kaitan dengan mana? Kehendak Allah yang mana tu? Masyiah. Ini orang Allah bagi anak lelaki, yang ini pula Allah bagi anak jantina perempuan. Itu kehendak Allah berkaitan dengan masyiah. Adapun iradah itu kehendak Allah yang berkaitan dengan perintah dan larangan. Baik, kalau kita tanya, kenapa kita solat 5 waktu? Kerana Allah menyuruh, Allah menghendaki kita solat. Kehendak Allah yang menghendaki kita solat itu apa namanya? Iradah. Kehendak Allah yang menghendaki kita tidak boleh berbohong namanya iradah. Itulah bezanya. Faham ya? Baik, sekarang mana yang berkaitan dengan ridha dan murka Allah? Dari dua masih ada kehendak ini, mana yang berkaitan dengan ridha dan kemurkaan Allah? Iradah atau masyiah? Iradah. Kan iradah kaitan dengan perintah dan larangan. Bila kita buat apa yang Allah maukan, apa yang Allah maukan untuk kita buat, itu kaitan dengan iradah. Pasti Allah ridha, kan? Bila kita tinggalkan apa yang Allah kehendaki kita buat, pasti Allah murka. Jadi ridha atau tak ridha Allah itu kaitannya dengan ridha atau ayat syar. Sementara masyiah Allah yang kaitannya dengan penciptaan, ini tidak ada mengena dengan ridha atau murka. Contoh umpamanya, kenapa ya orang tu anak dia tak cukup sifat? Lahir tak cukup sifat. Kan? Tak ada tangan, tak ada kaki. Mata satu je di tengah. Udah. Menakutkan kan? Janganlah kemudian, itu maknanya Allah murka dia. Tak. Murka dan apa namanya ridha Allah tak ada kena dengan penciptaan. Kan kelahiran si budak tak ada tangan, tak ada kaki, mata hanya satu di tengah, itu kaitannya iradah atau masyiah? Masyiah. Masyiah tidak ada kaitan dengan ridha tak ridha. Itulah. Sebab itulah katakanlah ada orang tak ada kaki, tak ada tangan. Karena itu masya Allah. Tetapi orang ini sentiasa buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Agak-agak Allah ridha atau tidak pada orang itu? Ridha walaupun tak ada tangan, tak ada kaki. Sekarang ada orang cukup sifat, tangan sepasang, kaki sepasang, mata cantik, memang aduhai lah. Memang aduhai dia punya ni. Minta maaf dalam bahasa anak muda, memang dia berbody yang aduhai. Body yang aduhai itu iradah atau masya Allah? Masyiah. Tetapi orang ini tidak mau buat apa yang Allah suruh, tidak mau tinggal yang Allah larang. Allah ridha atau tidak pada orang itu? Tak ridha. Inilah, tapi orang kadang tak melihat begitu. Wah, orang tu senang, sihat tak pernah sakit, kaya tak pernah miskin, untung tak pernah rugi, apa lagi, berjaya tak pernah gagal. Maknanya Allah sayang dia? Belum tentu. Bila ada hamba Allah pula, dia jatuh, dia rugi, tak pernah untung, dia sakit, tak
Tak, sihat-sihat. Dia miskin. Tak. Lalu kita kata, itu mana Allah murka lah tu. Ada ke kemurkaan kaitannya dengan manusia? Dia miskin, dia sakit tak pernah sembuh, dia susah tak pernah senang, katalah. Memang menderitalah. Tapi jika orang itu buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah tegah, pasti Allah ridha pada orang itu. Sementara yang kaya raya, senang, tak pernah susah, sebaliknya tak buat apa yang Allah suruh, tak tinggal apa yang Allah tegah, Allah murka. Baik, kalau itu yang penting mana tu? Kemurkaan Allah, keridhaan Allah dalam hidup ini. Yang penting kaitannya dengan mana ni? Iradah atau masyiah? Iradah lah. Kalau orang apa ni kan, misalnya nanti tak apalah, yang penting saya sehat, Allah murka pun tak kisah. Yang penting saya senang renang, di akhirnya masuk neraka pun tak apalah. Rugilah. Benar, jika Allah menyayangi hambanya, boleh jadi Allah akan bagi dia kesenangan. Tapi juga boleh jadi Allah beri kesusahan. Maknanya senang dan susah tidak boleh dijadikan tanda aras. Tidak boleh jadikan petunjuk bahawa orang itu diridhai oleh Allah. Tidak. Ridha atau tidaknya Allah kepada seseorang bergantung pada sikap orang itu kepada Allah. Bukan bergantung pada apa yang Allah kehendaki berlaku atas orang itu. Ada faham? Ya. Bukan ada faham. Ada ingat? Sebab ini sudah. Saya tak kata ada faham. Faham sudah. Ada ingat? Ini penting sebab sikit-sikit Allah tengok Allah dah murka tu. Allah murka tu tengok. Akhirnya tengok susah. Ada barang sikit pun hilang. Baru nak sihat pun sakit semula. Baru nak boleh berjalan pun jatuh lagi. Itu mana Allah tak ridha tu. Kalau kamu nak tengok Allah sayang pada seorang, tengok dia sakit, sihat tak pernah sakit. Itu mana Allah ridha tu. Senang tak pernah susah. Kita sudah salah menilai keridhaan Allah. Baik, untuk meyakinkan kita, kalau kita mungkin masih gagal meyakinkan orang lain, paling tidak berjaya meyakinkan diri sendiri. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Az-Zumar. Surah yang ke-39 ayat 7. Apa yang saya sampaikan tadi, inilah dalilnya. Jadi bukan pendapat ulama. Jauh sekali itu pendapat saya. Ia adalah firman Allah sendiri yang disebutkan dalam surah 39 ayat yang ke-7. Tolong Quran, tolong ingat betul-betul. Ini penting dalam kehidupan sekarang ini. Ya. Sangat penting. Bila susah aja dikata tanda Allah murka. Bila senang aja dia fikir Allah sayang. Allahu Akbar. Bukan macam itulah. Nih panduan dia. In takfuru, jika kamu kufur. Wahai manusia, jika kamu kufur, fa innallaha ghaniyun ankum. Sesungguhnya Allah itu Maha kaya dari kamu, mana tidak berhajat. Maknanya kekufuran kamu tidak sedikit pun menjejaskan kemuliaan Allah. Begitulah. Allah tetap mulia walaupun semua kamu kufur. Begitulah. Sebaliknya, Allah tidak bertambah kemuliaannya jika semua kamu beriman. So, iman manusia, kekufuran manusia tidak sedikit pun punya pengaruh kesan pada kekuasaan Allah. Semua orang kufur, kekuasaan Allah tidak akan berkurang. Semua orang beriman, kekuasaan Allah tidak akan
Itu makna ghani. Ghani itu makna terjemahan yang asalnya mana? Tidak berhajat, tidak memerlukan. Baik, walaupun kekufuran manusia tidak memadaratkan Allah, sungguh pun keimanan seseorang manusia tidak memberikan manfaat pada Allah, tapi tengok, wala yarda li ibadihil kufra. Apa artinya? Dan dia Allah tidak ridha li ibadihi bagi hamba-hambanya kufran. Maknanya apa tuh? Allah tidak ridha hambanya kufur, walaupun kekufuran hamba itu tidak menjejaskan kuasa kemuliaan. Faham ya? Jadi bila hamba itu kufur, Allah tak ridha, walaupun kekufuran hamba tidak menjejaskan kemuliaan Allah. Jadi yang menyebabkan Allah tak ridha hambanya pasal apa? Pasal kufurnya, bukan pasal susahnya. Paham? Sebaliknya, wa in tashkuru yardahu lakum. Dan jika kamu bersyukur, yardahu lakum. Apa dia? Pasti dia ridha bagi kamu. Jadi kalau kita mau Allah ridha kepada kita, kita mesti berayat ni syukur. Jika orang itu tidak syukur, maknanya kufur pada Allah, pasti Allah tak ridha, murka. Maknanya ridha atau tak ridha Allah tu kaitannya dengan sikap kita kepada Allah. Kita baik pada Allah, pasti Allah ridha, walaupun kita susah, tak pernah senang, sakit, tak pernah sembuh. Sebaliknya, jika kita kufur kepada Allah, pasti Allah tidak ridha, walaupun kita senang, tak pernah susah, sehat, tak pernah sakit. Faham ya? Ini tolong difahami betul, jangan salah faham, jangan silap lagi. Karena bila kita sudah salah faham, tidak seperti ini kefahaman kita, ya mana kita tidak menyucikan Allah lah. Akhirnya kita fikir Allah sayang karena hidupnya senang lenang. Lalu kita fikir Allah benci B karena hidupnya susah, karena asyik sakit aja. Mana boleh. Tengok orang tu, anak lahir pun tak cukup sifat, mana Allah benci lah tu. Sementara jirannya, wah, dia mana Allah ridha dia, Allah sayang dia. Tengok anaknya semuanya, ada yang muka Eropah, ada yang muka Australia, ada muka Afrika, ada muka Arab. Wahal mak bapaknya tak ada pun darah Arab. Dia darah Banjar dengan Jawa. Macam mana anak boleh yang ada Eropah? Itu maknanya Allah sayang dia. Apa kata, apa benda macam tu. Itu kita sudah salah faham tentang Allah, dan itu dosa. Yalah, persepsi kita dengan Allah sudah salah. Itu bahaya sekali itu. Jadi yang penting Allah ridha kita. Apapun yang Allah kehendaki berlaku atas diri kita tak jadi masalah. Apa ruginya kita dikehendaki, kata Allah kehendaki kita susah, kita sakit, sedangkan Allah tetap ridha kita. Dan apa untungnya Allah murka kita walaupun Allah kehendaki kita sehat. Betul ya? Jadi keridhaan Allah tu lebih penting ya mas sekalian. Penting. Faham ya? Okey, ingat pasal ingat ya. Ingat. Saya tak kata faham kata. Lupa. Ingat. Baik, sekarang cerita tentang masyiah Allah lagi. Cerita tentang ayat kauniyah, cerita tentang keagungan kuasa Allah, dan cerita tentang kesempurnaan nikmatnya. Ayat 47. Surah apa tu? Surah Ali Imran atau Nisa? Oh, Al-Furqan. Bukan An-Nisa, Al-Furqan kan pelajarannya. Belum habis kan? Belum.
Walaupun jamaah telah hatam dulu, ini sudah dibaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mari kita baca ya sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو, tolong terjemahkan. Dan dia siapa ya? Ya Allah. Alladzi, zat yang, ja'ala, dia telah menjadikan, lakum, bagi kamu manusia ini, al-laila, malam, libasan, pakaian. Okeylah terjemahan harfiah yang ini dari translation tak apa, pakaian. Wan nauma, dan dia jadikan tidur subatan. Apa subat? Lah jamaah yang dahulu pernah khatam banyak kali cuti sabbatical lah. Sabbatical itu pada bahasa Arab subat. Daripada subat timbul kalimah Sabtu. Apa tu? Rehat kan? Jadi cuti sabbatical cuti rehat ya? Cuti rehat lah. Tapi peliknya lepas cuti penat lagi, itu yang pelik. Waja'ala, dan dia telah jadikan an-nahara, siang itu nusyuron. Apa dia? Nusyur. Nasyara suruh. Bangun, bangkit, bertebaran. Maknanya macam rezeki lah tu. Bergerak sana sini. Misalnya ni. Yang menusyurkan hari kebangkitan. Nanti bila dah semua masuk alam barzah, tak ada lagi dunia, alam dunia, bila tiba hari kiamat, semua akan hari kebangkitan itu dalam bahasa Arab panggil yauman nusyur. Bangkit. Baik, salah satu doa yang kita baca selepas kita bangun tidur, apa dia? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur lagi. Nusyur tu mana bangkit. Ya, malam tidur, lepas tu jaga geraklah. Baik, ya mas sekalian, dan dialah Allah zat yang telah menjadikan bagi kamu malam sebagai pakaian, dan dia telah jadikan tidur sebagai subat, dan dia telah jadikan siang itu masa untuk kamu bangkit semula, bertebaran semula di muka bumi. Ya, tentunya bagi mencari rezeki yang Allah tetapkan buat kita semua. Jamaah sekalian, pertama ingin saya sampaikan yakni makna kalimat dalam ayat ini. Itu ya seperti biasa ya. Sebagaimana saya katakan tadi, ayat ini masih cerita tentang ayat kauniyah. Jadi Allah nak menunjukkan betapa besar kuasanya, sekaligus nak memberitahu kita betapa sempurna nikmatnya. Nikmatnya. Allah jadikan malam sebagai libas. Libas itu bahasa terjemahan yakni pakaian. Tetapi kalau dalam bahasa balaghah, kalau dalam bahasa balaghah, ini sebenarnya majas, mursal. Allah menyebut bendanya, tapi yang dimaksudkan fungsinya. Okey, yang dimaksudkan fungsinya. Disebutkan bendanya, tapi yang dimaksudkan fungsinya. Contoh, bila Allah berfirman, katalah wa anzala, dan Allah turunkan al-mizan. Apa maknanya? Dan Allah menurunkan al-mizan, timbangan. Pernah nampak timbangan turun dari langit, gedebu je. Allah sebut mizan, bendanya, tapi yang dimaksudkan Allah apa yang dimaksudkannya?
fungsinya. Itu apa tuh fungsi timbangan? Simbol apa tuh namanya? Keadilan, gitulah. Keadilan. Jadi disebutkan bendanya, tapi yang dimaksudkan fungsinya. Atau yang disebutkan bendanya, tapi yang dimaksudkan yang ada dalam benda tersebut. Contoh, alam nashrah laka sadrak. Terjemahnya apa tuh? Alam nashrah, bukankah kami telah melapangkan, kata Allah, alam nashrah laka, bagi engkau, sadraka, sadrun, dada engkau. Bukankah kami telah melapangkan dada engkau, kata Allah pada Nabi. Yang disebutkan dada, apa yang dimaksud? Adakah betul-betul dada Nabi ini lebar sehingga 2 meter lebarnya? Apa yang dimaksudkan agaknya? Yang dilapangkan dadanya atau benda yang ada dalam dada? Benda yang ada, apa yang dia maksudkan? Hati. Yang dimaksudkan hatinya, tapi yang disebutkan tempatnya. Betul kan? Jadi jangan diartikan, bukankah kami telah meletakkan bagi engkau dadamu, wahai Muhammad. Oh, mana dada Nabi ini selebar 6 kaki tu agaknya. Dada 6 kaki, pinggang 5 inci. Itu semut mah. Itu bilangnya majas mursal. Allah kata kami turunkan mizan, timbangan. Bendanya disebut, yang dimaksud fungsinya. yakni Allah menurunkan keadilan agar ditegakkan. Dalam ayat ini tengok, dia jadikan malam pakaian. Betulkah Allah jadikan malam itu pakaian? Atau yang dimasukkan fungsi pakaian? Fungsinya kan, jadi fungsinya apa tuh? Menutupi. Jadi dan Allah lah yang menjadikan malam sebagai penutup. Karena fungsi Pak malam adalah menutup. Menutup apa? Itu nanti dijelaskan. Di sini kuasa Allah sekaligus nikmatnya. Jadi menutup. Ya mas sekalian, dalam Al-Quran ini luar biasa lah bahasa dia. Kalau kita cerita tentang siang dan malam dalam Al-Quran selalu jumpa ya. Dialah jika malam jadi siang, siang jadi malam, malam jadi banyak kali itu. Ada paling tidak 3 istilah dalam Al-Quran. Apa nama siang dan malam? Siang, nahar ya. Malam, alail ya. Dalam Al-Quran bila Allah cerita siang malam, silih pergantian siang dan malam, ikhtilaful laili wan nahar, ikhtilaful laili wan nahar. Ada kadang-kadang Allah gunakan kalimah takwir. Takwir. Takwir maknanya menggulung. Menggulung. Ada Allah gunakan kalimah, ini saya jelaskan daripada segi maklumat kauniahnya. Tahu apa maklumat kauniah bahasa Melayu? Apa bahasa Melayu ni? Alah. Apa ya maklumat kauniah bahasa Melayu apa? Maaf saya bukan orang Melayu. Saya campuran Bugis dan Sunda, tapi duduk di Jawa, jadi Jawa lah. Ya, lengkap diri saya ni. Maklumat kauniah maknanya, ya maklumat kauniah lah. Ya okeylah kalau dalam bahasa anak muda, bahasa pelajar-pelajar, ya fakta saintifik lah, begitulah. Apa? Fakta saintifik. Tahu ya, fakta saintifik. Takwir. Kedua, Quran gunakan dipanggil ilaj. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Ini pertama saya ingin sampaikan ya tentang maklumat kauniah. Fakta saintifik dalam Al-Quran tentang berkaitan dengan malam dan siang. Kan ini yang kita nak tadabbur untuk dapatkan lebih ya. Yang ketiga, yakni Allah gunakan kalimah
Ini dia yang dalam ayat yang kita pelajari. Yaghsha, yakni wal laili idza yaghsha umpamanya. Isyawah. Isyawah lah. Yang di sini gunakan yukawiru. Nanti saya tunjukkan. Yukawiru. Takwir. Kawiru. Ini gunakan yuliju atau tuliju. Yang digunakan yaghsha. Yaghsha. Baik, sekarang saya tunjukkan ayat-ayatnya. Ingat ya, yang kita pelajari ayat kauniyah. Dan bila ayat kauniyah ada dua tadi, kita mesti dapat mengetahui tentang kuasa Allah yang maha besar dan nikmatnya yang maha sempurna. Itu maksud saya. Jadi sebenarnya saya ingin sampaikan dahulu maklumat kauniyah atau apa tadi? Fakta-fakta saintifik, data-data ilmiah yang tidak dapat dinafi oleh sesiapa pun. Dalam Al-Quran, bila Allah cerita tentang silih pergantian malam jadi siang, siang jadi malam, yang kita baca ikhtilaful laili wan nahar, ikhtilafil laili wan nahar, silih pergantian malam jadi siang, siang jadi malam. Allah gunakan tiga istilah ini. Kadang-kadang Allah gunakan takwir, kalimat takwir. Contoh ayat yang gunakan takwir. Dan nanti tolong dalam ayat itu apa terjemahannya ya. Dilihat. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Az-Zumar surah yang ke-39 tadi, ayat yang ke-5. Ayat ke-5. Tolong berarti betul-betul ya, ini kajian saintifik berkaitan dengan Al-Quran, maklumat kauniyah. Saya gunakan istilah itu. Dan mungkin nanti jamaah yang punya background dahulu pernah belajar di MRSM, saya kira lagi mudah memahaminya insyaAllah. Saya yakin semua dulu kan MRSM, jadi tahulah tu. Begini je mas, kan saya selalu menyebut begitu, sangat beruntung siapa saja yang dahulu punya background pendidikan dalam dalam bidang sains, dalam bidang biologi, dalam bidang chemistry, sangat dalam astronomi, sangat beruntung. Apabila ia menguasai ilmu itu, lalu dia mempelajari dalam Al-Quran, sangat-sangat membantu. Akan membolehkan ia mudah memahami makna Al-Quran yang berkaitan ini, yang jumlahnya tidak sedikit ini, puluhan persen dalam Al-Quran, sehingga kita dapat merasakan kebesaran Allah, sehingga menimbulkan kekaguman kita. Jadi sangat penting yang punya background pendidikan itulah, sains itulah ya. Ayat yang kelima, Allah berfirman, khalaqas samawati wal arda bil haqq. Dia Allah telah menciptakan beberapa langit dan bumi dengan baik, tengok itu. Yukawwirul laila 'alan nahar. Apa artinya? Dia Yukawwir apa tadi? Terjemahnya apa? Menutup. Dia menutupkan malam atas siang. Wa yukawwirun nahar 'alal lail. Dan menutupkan siang atas. Maknanya kalimat takwir inilah takwir itu masdar jemaah sekalian. Saya gunakan takwir itu masdarnya. Fi'ilnya kawara yukawirulah. Jadi saya gunakan masdarnya. Masdar itu masdar lah. Apa tuh? Apa masdar? Ya masdar lah. Verbal noun, kata orang Bangsar. Verbal noun. Dialah Allah yang menutupkan malam
ke atas siang, dan dia yang menutupkan siang atas malam. Atau mungkin ada terjemahan lain selain menutupkan? Memasukkan. Okey, menutupkan, memasukkan, atau yang lain? Overlap. Apa dia? Membungkuskan. Okeylah. Ya mas sekalian, sebenarnya begini ya. Makna kawara yukawir itu begini. Jamaah nampak tak benda ini bentuknya macam mana ni bentuknya? Masyaklu hadzal kub. Apa bentuk gelas ini? Shape gelas ini seperti apa ni? Segi empat, segi tiga, lonjong, bulat, oval, kemek, penyek. Lonjong pun tidak, bulat pun tidak kan? Sekarang kalau saya balut dengan kain, balut sehingga gelas yang seperti ini akhirnya berbentuk bulat macam bola. Saya balut dengan balutan itu sehingga bentuk gelas ini menjadi bulat. Itulah makna takwir. Apa? Jadi kalau begitu kawara yukawir bukan hanya wrap tapi membungkus, betul, tapi membungkus atau membalut hingga berbentuk bulat. Begitulah, bentuk bulat, bukan bentuk yang lain, bentuk bulat. Sehingga kalimah kawara yukawiru itu malam Allah takwir ke dalam siang, siang Allah takwir ke atas malam. Pertama menunjukkan bahawa apa agaknya? Betul, malam dibungkuskan kepada atas siang, siang dibalutkan kepada malam, tapi menunjukkan apa agaknya? Benda berlaku di mana berlakunya malam dan siang di alam semesta ini? Di planet apa berlaku siang dan malam dalam kisah ini? Di bumi. Kalau Allah kata kami takwirkan malam atas siang, siang atas malam, mana bentuk bumi macam mana agaknya? Pasti bulat. Allah yang kata takwir. Sekarang kata heboh lagi, bumi tak bulat, bumi ini macam meja. Bacalah ayat Quran yang kauniyah ini. Saya katakanlah orang yang suka pakai serban umpamanya kan, orang pakai serban balut kepala atau kepala terluka kerana aksiden kan, lalu kita balut sehingga bentuk kepala saya menjadi bulat, maka perbuatan saya membalut, membungkus kepala hingga jadi bulat, itu namanya takwir. Jadi ayat ini bukan sekadar menunjukkan malam dibungkuskan ke atas siang, siang dibungkuskan atas malam, tapi sekaligus memberitahu kita bahawa benda yang dibungkus dalam hal ini bumi kan, berlakunya siang dan malam berbentuk bulat. Jadi tertolak sama sekali pendapat yang mengatakan bumi itu macam pinggan, macam dulang, macam meja. Bulat je sekalian. Nanti banyak buktinya. Ini satu ya, itu takwir begitu. Yang dan berlaku malam boleh ditakwir atas siang, siang boleh ditakwir pada malam, betul. Yang kedua ilaj. Kalau tadi memasukkan membungkus, sekarang di situ apa makna ilaj akannya? Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran. Apa agaknya? Tak maaf, saya dah minum karena sudah habis puasa. Yang belum habis puasa jangan minum. Ali Imran ayat 27. Ayat 27. Tolong fahami betul-betul ya, sebab ini maklumat kauniyah. Ini fakta saintifik. Ini data ilmiah yang bukan hanya dipercayai oleh orang muslim, bahkan non-muslim sudah lama meyakininya. Dan ini merupakan keajaiban, kehebatan Al-Quran. Ayat ke-27 surah Ali Imran.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil. Nah, itu sajalah ayatnya. Apa terjemahnya? Tulijul laila fin nahar. Tuliju, engkau memasukkan malam dalam siang, wa tulijun nahara fil lail, dan engkau memasukkan siang dalam. Lalu apa bezanya dengan yukawiru? Tadi yukawiru katanya memasukkan, tuliju pun masukkan. Tengok, kalau baca terjemahnya kan kita tak dapat maklumat saintifik kan? Tulis memasukkan, dan ini sebenarnya boleh dilihat, boleh diperhatikan. Syaratnya jamaah paling tidak kena daftar ya, dan mampu kena daftar, mampu membayarnya, ya jadi angkasawan lah. Angkasawan. Karena sempadan antara siang dan malam itu ada semacam garis yang begitu terang bila dilihat dari luar bumi. Jadi kalau angkasawan Malaysia sudah melihat, astronaut Amerika sudah menyaksikannya, kosmonot Rusia pun sudah memperhatikannya. Syaratnya jamaah kena daftar itu. Dan tidak, ya syaratnya hanya 2 saja untuk jadi angkasawan. Kalau sekarang pelancong lah tidak. Pertama mampu bayar, yang kedua sehat. Itu aja. Sebab kalau mampu bayar tapi tak sehat, ya baru lunjukkan pingsan hingga seminggu, balik tetap pingsan. Jadi bila bumi dilihat dari luar sana, rupanya memang ada sempadan yang begitu ketara, bagian yang siang dan malam. Ketara sungguh. Batas antara siang dan malam. Dan karena bumi ini berpusing, yang siang semakin menutupi yang malam, yang gelap semakin menutupi. Itu karena adanya apa tu kalau begitu? Ayat ini menunjukkan apa ni? Malam engkau tutupkan ke atas siang, ya Allah, dan siang kau tutupkan ke atas malam. Menunjukkan apa ni? Rotation, tepat sekali. Jadi orang berkata bumi ini diam, bahkan bumi ini berada di tanduk kerbau. Jadi kalau kerbau nanti sudah geleng-geleng-geleng, bumi jatuh, kiamat. Itu Karut bin Marut. Rotation bumi Allah sudah ciptakan 14 abad lebih yang lalu. Dengan kalimat yang luar biasa, kami masukkan siang dalam malam. Karena bumi, saya katanya, bila planet bumi dilihat dari luar sana, antara siang dan malam itu ada sempadan, ada pembatas antara terang dan yang gelap. Karena adanya rotation, yang kawasan yang terang semakin menutupi yang kawasan yang gelap, sementara kawasan yang gelap semakin menutupi kawasan yang terang. Ayatnya ini menunjukkan bahwa di bumi ini ada rotation. Adapun takwir tadi, yukawiru laila nahar, menunjukkan yang bumi ini bulat. Saking dahulu jamaah belajar itu dalam diberitahu dalam madrasah, pasti itu. Istilah takwir dan ilaj. Takwir dan ilaj berlaku pada dua-duanya, malam siang, siang malam. Tapi bila bicara tentang risawah maknanya apa? Menutupi juga kan? Lihat firman Allah Subhanahu wa taala tentang risawah ini. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syamsi Al-Laili, Asy-Syamsi pula. Al-Lail. Ya, surah yang ke-92. Ayat pertama. Iya. Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla ila ayah.
Apa makna? Walaili idza yaghsha. Demi malam. Walaili. Waw itu makna demi ya. Waw qasam namanya. Waw sumpah. Walaili wallahi. Kan demi. Idza apabila. Yaghsha. Coba apa makna yaghsha? Ghasya yaghsha ghisawah. Menutupi. Menutupi. Apabila malam telah menutupi. Tidak disebut oleh Allah apa yang ditutup, apa objeknya. Bermakna Allah dalam ayat ini memberitahu kita tentang fungsi malam. Fungsi malam kata Allah dalam Al-Quran sebagai ghisha. Apa nama ghishawah ya? Penutup kan? Tu fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Lalu apa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghisawah. Apa arti ghisawah? Penutup. Ayat ni cerita demi malam apabila telah menutup. Yang peliknya ya sekalian, kalimah yaksha, ghisawah ini hanya oleh Allah, hanya Allah sebutkan untuk malam saja. Allah tak pernah cerita dalam Al-Quran yang tidak ada demi malam apabila telah menutupi, atau demi siang apabila telah menutupi. Tak ada. Takwir untuk dua-duanya sekali kan? Tadi siang Allah takwirkan pada malam, malam Allah takwirkan pada siang. Ilaj, yulij Allah gunakan untuk malam atas siang, siang dalam. Tapi ghisawah Allah hanya sebutkan malam saja, fungsi malam aja. Tidak ada dan kami tutupkan, kami ghisawahkan malam ke atas siang dan siang atas malam, tak ada. Ini ada rahsia dia jamaah sekalian. Ini ada rahsia. Kenapa hanya siang saja yang Allah beri peranan fungsi sebagai ghisawah dan malam malam saja dan tidak, bukannya siang. Di dalam ayat sedang kita pelajari surah Al-Furqan, dan dia jadikan malam sebagai libas. Itu yang saya tadi majas mursal tadi. Disebut bendanya, tapi yang dimaksudkan fungsinya. Fungsinya. Jamaah sekalian, rupa-rupanya yang boleh menutupi siang ini hanya malam saja. Tidak ada benda lain yang boleh menutupi siang selain malam. Pertanyaan mudahnya, bila tempat kita berlaku siang, bila suatu tempat itu berlaku siang, tolong jawab. Bila suatu tempat itu berlaku siang, apabila mendapat pancaran matahari ya. Betul kan? Suatu tempat bila mendapat sinar matahari berlakulah siang. Pasti itu, tak kira lah bumi mana pun. Bumi mana pun. Dan di mana-mana tempat yang tidak mendapatkan pancaran sinar matahari pasti berlaku malam. Pertanyaan kedua, apa agak-agak yang boleh menghalang sinar matahari sampai kepada tempat kita? Apa agak-agak yang boleh menghalang sinar matahari sampai ke tempat kita? Rumah boleh menghalang sinar matahari? Rumah. Payung? Boleh. Payung boleh. Rumah? Boleh. Apalagi pokok yang rendang? Oh, tu mana jawapan yang tidak ilmiah lah. Okey, sekarang kalau kita bangunan boleh menghalang matahari, mana bangunan ini boleh menghalang kan? Tadi pertanyaan pertama, bila sinar itu tak sampai kepada satu tempat, tempat itu berlakulah malam. Sekarang kalau bangunan ini boleh menghalang sinar matahari, mana sekarang tempat kita? Sekarang malam ke siang? Siang pula.
Yang boleh menghalang sinar matahari untuk sampai pada suatu tempat malam. Tidak ada selain malam. Percayalah, itu fakta saintifik. Tapi payung tak sampai. Mana tak sampai? Bawa payung terang benderang. Dan kita bukan tertutup dari sinar matahari. Matahari sampai hanya karena bayang-bayang. Betul. Tapi kalau sudah malam, sedikit pun sinar matahari tidak akan ada kan kalau malam hari. Sedikit pun tak ada. Hanya malam saja yang boleh menutupi siang atau yang boleh menghalang sinar matahari, itu Pak kitab. Dan ini dinyatakan oleh Al-Quran. Tidak ada selain malam, tidak ada. Tidak ada. Sebab itu bila katalah saya katakan di satu tempat itu matahari sentiasa bersinar sepanjang masa. Apa maksudnya? Di satu tempat itu matahari sentiasa memancarkan sinarnya, atau matahari sentiasa nampak di tempat itu. Maknanya apa? Di tempat itu tak ada malam, begitulah maksudnya. Ada satu tempat, kawasan, di mana penduduk-penduduknya sentiasa melihat matahari dalam jangka masa yang lama. Maksudnya apa tu yang saya nak beritahukan? Tempat itu tidak berlaku malam, pasti. Yang ada hanya siang belaka. Mungkinkah itu berlaku? Jamaah pernah pergi ke Tamasa ke Kutub itu? Tahu leh. Coba lihat surah Al-Kahfi jamaah sekalian. Coba perhatikan surah Al-Kahfi. Pasti terkejut kita yang maklumat ini sudah ada dalam Al-Quran, yang kita sudah menghafalnya pula tu, Al-Kahfi. Di dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-90, kisah pengembaraan Zulkarnain. Betul? Dalam surah Al-Kahfi ini, salah satu kisahnya, ada 4 kisah penting ya dalam Al-Kahfi. Saya yakin sudah tahu semuanya. Yakni Zulkarnain. Ada berapa episod kisah penggambaraan Zulkarnain? Ada berapa episod penggambaraan Zulkarnain? Penggambaraan dia. Kisah perjalanannya. Ada berapa episod? 4 atau 5? Hah? Tidak, saya tanyakan dulu. Dalam surah Al-Kahfi kan ada kisah Zulkarnain. Bagian terakhir itu kisah Zulkarnain. Zulkarnain diceritakan dalam surah Al-Kahfi itu melakukan pengembaraan, perjalanan. Ada berapa episod? Tiga mah. 3 saja. Kan? Pengembaraan yang pertama yakni ke Maghrib. Betul. Maghrib ayat 86. Betul. Ayat 86, hatta idza balagha maghribasy syamsi. Betul. Itu penggambaran yang pertama. Mengembara hingga tempat maghribasy syamsi, tempat atau masa terbenamnya matahari. Betul. Kawasan barat lah maghrib itu. Yang kedua, yakni penggambaran yang kedua, ayat yang ke-93. Apa itu? Mengembara hingga satu tempat, menjumpai satu kaum,
yang sentiasa menjadi mangsa penindasan oleh kaum lain. Kaum yang menindas itu Ya'juj Ma'juj sentiasa menindas kaum yang berjiran dengannya. Kaum yang tertindas itu minta bantuan pada Zulkarnain agar Zulkarnain membuatkan dinding tembok penghalang di antara dua gunung dan dua bukit. Betul? Jadi penggambaran yang kedua. Dan Zulkarnain ada tugas. Penggambaran yang kedua ini ada tugasan. Tugasannya apa? Buat tembok, dinding. Penggambaran yang pertama tadi ke Maghrib tadi ada tugasan tak? Ke Maghrib. Ada apa tugasan yang dilakukan oleh Zulkarnain? Maghrib. Ada. Tugasannya apa? Berdakwah. Betul. Menyampaikan kebenaran. Sebab itu Allah berfirman pada Zulkarnain, "Qulna ya Dzulkarnain, imma an tu'adziba wa imma an tattakhidha fi husna." Zulkarnain, nih kaum-kaum yang kamu jumpai di Maghrib ini, apa yang kamu nak buat? Kamu nak siksa mereka ke atau kamu nak buat kebaikan atas mereka? Lalu Zulkarnain jawab dalam ayat 87, "Ya Allah, beginilah, adapun mereka yang menzalimi diri mereka, yang tak mau menerima ajaran kami, ya kami akan siksa, kami akan perangilah. Dan kemudian kami akan kembalikan mereka kepada Engkau ya Allah, biar Engkau sendiri akan menyiksanya. Adapun yang soleh, yang beriman dan beramal soleh, maka baginya ganjaran balasan yang maknanya ada tugasan." Betul? Ada tugas yang dilakukan oleh Zulkarnain ketika menggembara ke Maghrib, dan juga ada tugasan yang dilakukan oleh Zulkarnain ketika Zulkarnain menggembara hingga sampai ke tempat antara dua bukit. Sekarang perhatikan penggembaraan yang kedua ini, yang ketiga ini, ayat 90. Coba. Hatta dia kan menggembara lagi itu. Thumma atba'a sababa. Kemudian Zulkarnain mengikuti jalan yang Allah telah tetapkan. Hatta sehingga idza apabila balagha telah Zulkarnain telah sampai matli asyamsi. Apa tu maknanya? Matli asyamsi. Matla ini isim zaman pun boleh, isim makan pun boleh. Macam masjid. Tempat atau masa. Jadi matla samsi maknanya sehingga apabila Zulkarnain telah sampai tiba di tempat atau masa terbit matahari, wajadaha, Zulkarnain mendapati matahari tatlu, sentiasa terbit. Tola'a makna terbit. Ini fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' bermakna istimrariyah, berterusan. Maknanya Zulkarnain dapati matahari di tempat itu sentiasa terbit, tak pernah terbenam. Gitulah. Ada tempat dalam penggambaraan yang dilakukan Zulkarnain sehingga sampai ke suatu tempat yang di situ matahari sentiasa terbit, sentiasa nampak, tak pernah terbenam. Mana tempat itu hanya berlaku siang saja, tak ada malam. Itulah maksudnya. Tatlu ala qaumin atakum lam naj'al lahum min duniha sitra. Yang kami kata Allah tidak menjadikan bagi mereka kaum itu min duniha dari matahari sitron, penutup, penghalang. Maknanya tidak ada yang menghalangi sinar matahari dengan kaum atau penduduk yang ada di itu. Kalau jamaah baca tafsir klasik, tafsirnya begini. Zulkarnain mengembara dengan satu tempat. Di situ dijumpai, ditemui kaumnya semua telanjang. Tak ada baju. Kan Quran kata kaum itu tak ada sitrun. Sitrun mana? Penutup kan? Jadi terdah terus. Ada tafsir yang mengatakan di situ tak punya rumah. Sehingga matahari, sebab mereka berfikir macam jamaah tadi lah, sebagian tadi lah. Yang dia fikir yang boleh menghalangi sinar matahari itu baju, payung, apa lagi? Apa? Bangunan.
Sinar matahari kita boleh halangi daripada dengan payung. Pertanyaannya, ketika Zulkarnain mengembara hingga tempat yang Allah sebutkan dalam ayat 9 ini, apa tugasan yang Zulkarnain lakukan? Dalam ayat ini, ada atau tak ada? Apa yang Zulkarnain? Tengok ayatnya. Kaji. Kita mengkajikan, tengok ayat. Coba. Apa tugas yang Zulkarnain lakukan ketika penggemarnya sampai ke tempat di mana tempat itu tidak ada sinkron antara kaum yang penduduknya dengan matahari? Apa yang dikatakan oleh Zulkarnain? Ada tidak dalam ayat ini? Ada atau tak ada? Ada atau tidak? Tak ada kan? Kan ayat itu selesai, lepas ayat itu kan cerita lain. Maknanya Zulkarnain tak buat apa-apa tugasan di situ. Bila tak ada apa tugasan, kemudian kita artikan ayat ini sebagai kata kita fahami Zulkarnain pergi mengembara hingga satu tempat, dijual semua orang telanjang. Coba maklumat apa yang Quran sampaikan? Sekecil seremeh itukah Al-Quran memberi maklumat pada kita? Zulkarnain mengembara, dia seorang maharaja. Lalu jumpa satu kaum, semuanya telanjang. Takkan macam itu maklumat Quran. Kalau mengembara ke satu tempat, tujuan semua orang telanjang, tak perlu Zulkarnain. Orang sekarang pun boleh pergi mana-mana. Ayat ini mukjizat ya mas sekalian. Jadi Allah nak beritahukan, rupanya di muka bumi ada tempat yang tidak ada malam dalam jangka masa yang panjang. Yang ada hanya siang saja. Orang Arab ketika baca ayat ini pasti kebingungan. Mana ada, kami ada siang, ada malam. Ya, karena ente duduk di dekat Khatulistiwa. Orang yang tinggal di dekat Khatulistiwa, ekuator, atau apa dipanggil? Ekuator, Khatulistiwa, Khatul istiwa, apa lagi? Garis lini. Oh, ada 4 istilahnya. Ya memanglah ada siang, ada malam, ada siang, ada malam. Atau orang yang duduk di sekitarnya. Ya paling tidak 23 utara dan selatan degree. Tapi selepas itu yang dekat kutub atau di kutub, pastilah di sana setiap tahunnya berlaku sama ada siang memanjang tanpa malam atau malam memanjang tanpa siang. Itu orang Norway pun ada begitu, solat tarawih tengah malam. Kan, lepas tarawih matahari masih nampak. Masa buka tadi nampak matahari, sekarang sahur pun nampak lagi. Coba, kan bingung itu. Bagi kita yang sudah menyaksikan tempat itu tak rasa pelik. Tetapi coba kita fikirkan. 14 abad lebih yang lalu maklumat kauniyah ini sudah diberikan oleh Al-Quran dan baru diketahui atau dibuktikan oleh orang sekarang. Tetapi Zulkarnain pernah berada di tempat yang tidak ada malam. Jadi kalau yang dikatakan tempat yang tak ada malam itu kutub, katalah makna orang yang meneroka kutub yang pertama Zulkarnain lah. Lalu pakai apa Zulkarnain ke situ? Macam mana pergi? Naik apa? Ada Waze ke? Ada Google Map ke? Teknologi apa? Jangan tanya Zulkarnain orang yang seorang saintis yang luar biasa. Dia menguasai pelbagai macam ilmu. Teknologi yang sekarang menjadi rebutan seluruh bangsa di dunia. Namanya teknologi apa itu? Meteorologi. Zulkarnain menguasainya. Kan buat dinding bukan daripada batu, bukan daripada simen, daripada apa tuh? Besi dicairkan, disimbah dengan cairan. Itu meteorologi yang paling tinggi itu jemaah sekalian. Dari mana dapat besi sebanyak itu? Macam mana mampu membuat api yang boleh mencairkan tembaga? Mana buat bubur tembaga? Susah tu. Tempatnya mesti kuat.
Sebab tembaga yang direbus mencair sementara bekasnya tidak, itu bukan sembarang orang. Zulkarnain orang yang hebat, teknologi melampaui batas, dan itu sudah diceritakan dalam Al-Quran. Jadi jelaslah yang boleh menutupi siang itu hanya malam. Yang boleh menghalang matahari sampai berita hanya malam, bukan pakaian, bukan baju, bukan bangunan. Bermakna di dunia ini rupanya tidak sama waktunya. Ada siang dan malam, ada yang siangnya lebih panjang daripada malamnya, ada yang malam lebih panjang daripada siangnya, ada yang malam terus tanpa siang dalam jangka masa yang lama, ada yang siang terus tanpa malam. Itu Quran sudah beritahu 14 abad yang lalu. Bagi kita sekarang bukan benda ajaib, tapi coba kalau kita memfikirkan, macam mana 14? Adakah Nabi Muhammad pernah sampai kutub? Tak pernah. Kan? Adakah Muhammad ini seorang pakar astronomi? Juga tidak. Atau mungkin Nabi Muhammad sudah punya satelit? Juga tidak. Lalu dari mana Nabi Muhammad mengetahui semua ini? Kalau bukan kerana diberitahu oleh yang mencipta. Itu bukti kebenaran Al-Quran. Sebab itu jangan heran bila cerita tentang silih pada malam dan siang, gunakan takwir untuk keduanya. Takwir, fungsi siang pun takwir, fungsi malam pun takwir. Ilaj, siang pun fungsinya ilaj, malam pun ilaj. Tapi risawah, bila Allah cerita menutup, hanya malam saja yang berfungsi, punya fungsi menutup, siang tidak punya. Karena yang boleh menutupi malam, maksudnya yang boleh menghalang sinar matahari untuk sampai ke satu tempat hanyalah malam. Sebab itu dalam ayat ini Allah berfirman, dan dia telah menjadikan malam libas. Tapi disebut libas, disebut bendanya. Yang dimaksudkan fungsinya. Faham ya? Itulah keindahan bahasa Al-Quran. Jadi kena bahasa tahu balaghah lah, tahu balaghah macam mana malam pakaian. Bukan tak boleh fahami begitu. Itu namanya majaz mursal. Majaz mursal. Dan itu banyak sekali dalam Al-Quran ya. Faham ya? Sudah. Ya kalau sudah faham, sudahlah. Kan tadi saya nak menekan libas saja. Tapi meleret-leret hingga situ. Yang kedua. Ini itu yang pertama. Sekarang baru yang kedua. Yang kedua, kembali pada ayat 47 ni jamaah sekalian. Ini mungkin penjelasan lebih lanjutnya lain kali lah. Tapi saya sebutkan poin yang kedua. Yang kedua, yang saya sampaikan, ayat 47 surah Al-Furqan. Di sini Allah sebenarnya cerita tentang qanunus sababiyah. Ini ada istilah. Mudah-mudahan kita ya koleksi istilah lah. Qanunus sababiyah. Saya yakin yang belajar fisik pasti tahu itu. Qanunus sababiyah. Bahasa kami dahulu masa belajar namanya, ini bahasa saya ya, dipanggil hukum kausalitas. Tahu hukum kausalitas? Tak tahu. Ya Allah, causality lah. Tahu causality? Tak tahu. Mungkin jamaah tahu, yakni cause and effect. Gamaknya lah. Tapi sebenarnya itu causality, hukum kausalitas. Maknanya kalau ada sebab pasti ada apa tuh? Akibat. Dipanggil qanunus sababiyah. Dipanggil hukum kausalitas. Causality, cause and effect. Ayat ini cerita tentang itu. Bila ada sebab, ya ada akibat lah. Apa akibatnya? Apa akibat yang awak rasakan? Kenyang lah. Maknanya ada sebabnya lah. Apa pasal? Apa sebab awak kenyang? Makan. Ada makan.
Saya kemudian ni sebab saya sakit lah. Kesan dia sakit. Macam mana awak boleh sakit? Pasti ada puncanya. Apa puncanya? Makan. Yang satu pula, awak sakit? Ya. Apa punya? Punca pasal tak makan. Tengok. Makan. Yang satu sakit kerana makan, yang satu sakit kerana tak makan. Jadi ayat ini cerita tentang ini. Dan ini saya yakinlah yang semua yang belajar dahulu fizik pasti diajar macam-macam formula ini, ya, rumus ini, sifir ini. Kalau bahasa saya namanya hukum kausalitas, cause and effect ini. Qanunus sababiyah kalau dalam bahasa Arabnya. Ayat ini tengok jemaah sekalian. Pertama Allah kata, dan dialah yang menjadikan malam sebagai penutup. Maknanya, dan dialah yang menjadikan malam yang dapat menutupi siang. Kalau malam menutupi siang, siang tertutup dengan adanya malam, maknanya sudah menjadi apa ya? Terang atau gelap? Gelap kan? Kalaulah Allah jadikan malam itu menutupi siang, maknanya keadaan suasana di tempat itu menjadi gelap. Betul? Jadi gelap. Gelap ini menjadi asbabnya mas sekalian. Menjadi sebab. Kesan akibat daripada gelap ayat selepasnya. Wan nauma subatan. Dan dia jadikan tidur. Jadi erat sekali hubungan antara gelapnya malam dengan tidur. Tidur itu salah satu akibat, reaksi kerana adanya gelap. Apa hubungan gelap dan tidur atau tidur dan gelap? Oh, subhanallah, ini sangat dalam sekali jemaah sekalian. Bahkan tengok kalau orang nak tidur tu, yang jamaah yang suka travelling, yang travelling, apalagi mungkin tiketnya first class atau business class atau apalah. Kalau yang kelasnya itu kargo tak adalah. Kelas kargo atau ya kelas tiket percuma. Ya, sebab kadang-kadang saya fikir ya, kalau nak terbang lepas itu jarak yang dekat, kenapa mesti ada pendidikan? Ada tak yang paling murah berdiri, tak ada seat pun tak apa, kan bukan jauh sangat. Yang bergayut macam bas tak boleh kan? Tengok kalau yang business class, yang first class, oh dibagi macam dibagi selimut lah, dibagi bantal lah, bahkan ada tukang urut, ada masak pula tu. Bagi itu apa tu? Urut mata. Wah, di situ ada bagi satu apa namanya dompet kecil, di situ ada brus gigi lah, ada ubat gigi lah, ada sikat rambut lah, ada macam-macam lah. Ya maklum lah, business class, first class dibagi itu. Tengok, kenapa ditutup mata? Tutup mata tu nak baca atau nak tidur? Kenapa ya? Nak gelap. Gelap tu pentingnya sekalian. Sangat penting. Allah kata kami jadikan malam sebagai penutup menuju siang sehingga jadi gelap. Gelap menjadi salah satu asbab. Kesannya, satu yang kesannya tidur. Karena tidur itu rehat. Ini ada dua yang saya sampaikan nanti. Betulkah gelapnya malam itu punya pengaruh yang besar buat kita tidur? Betulkah tidur itu sebagai subat? Apa itu subat? Ada dua perkara yang kita nak pelajari dalam ayat ini. Sebab ni ayat kauniyah dan ayat nikmat Allah. Bayangkan kalau siang memanjang, macam mana agaknya? Walaupun tidur itu kadang bukan ikhtiari ya, tidur di itirari. Perbuatan itirari, perbuatan yang kita dipaksa. Iya, bukan itu. Ada orang nak tidur tapi tak boleh tidur. Ada orang tak nak tidur tapi boom. Dan orang bila sudah mengantuk, tidak perlu tempat tidur yang selesa. Tak perlu bilik tidur yang mewah. Lantai itu pun tidur.
Orang yang perlu bilik mewah itu kan sebenarnya orang yang tak boleh tidur. Perlu selimut, perlu bantal, itu pun tak boleh tidur. Sehingga mukadimah tidur lebih lama daripada tidurnya. Mukadimahnya 2 jam, tidurnya 20 menit. Apakah benda? Baik, saya nak bagi contoh, ini contoh kecil aja. Ini dalam buku yang saya baca, hasil kajian seorang pengarangnya. Pernah cerita, saya pernah cerita dulu tentang kesan malam. Bayangkan kalau tidak ada malam, terang benderang terus. Di Jepun awal 2000-an atau akhir 90-an, tak tahu, ada petani, dia mengeluarkan saman kepada syarikat pengelanan gergasi, pasal billboard yang sangat besar sekali di kawasan pertanian. Betul ya kan? Siang terang benderang kawasan itu, malam pun teranglah karena lampu luar biasa. Sehari dua, sebulan dua, tak adalah kesannya, tak nampaklah akibatnya. Tapi dalam jangka masa sama, petani-petani yang kawasan pertanian dekat dengan billboard yang rasa itu, hasil tanamannya kurang. Makin kurang. Lalu petani ini, ya namanya petani tak ada pengalaman yang tinggi, tapi hanya agak aja lah. Macam mana ni, penyakit tak ada, baja cukup, tapi kenapa kurang? Jangan-jangan pasal billboard yang besar, yang dahsyat ini, terang benderang. Lalu bukan saman ke mahkamah, syarikat gergasi ini disaman. Mahkamah tak tahu memutuskan betul ke kerana kewujudan gergasi saya buat gergasi ini mengakibatkan hasil tanaman berkurang. Mahkamah pun tak, hakim pun tak tahu. Akhirnya hakim serahkan kepada saintis dari Jepun. Wahai saintis, testis, kata mahkamah, testis, tolong buat kajian. Betulkah sinar terang benderang sepanjang masa ini punya pengaruh yang besar terhadap produktiviti tanaman atau buntingnya tanaman, bahasa kasarnya. Bahasa mudahnya, betulkah tanaman ini tak mau bunting bila terang terus? Itu bahasa kampungnya lah. Saintis Jepun pun, ya, inilah buat kajian. Setelah beberapa bulan, mereka terkejut. Hasilnya, iya. Berdasarkan fakta ilmiah, tanaman itu perlu dalam seharinya sekian jam gelap, sekian jam terang. Dan Allah telah tetapkan, pokok ini dalam 24 jam perlu terang sekian jam, gelap sekian jam. Yang pokok ini perlu, tak sama, Allah tetapkan. Jadi bila terang benderang sepanjang masa, pasti akan menjejaskan ininya. Lalu diterima maklumat saintis ini oleh mahkamah. Dan mahkamah tadi menjatuhkan keputusan membenarkan, meluluskan tuntutan saman petani. Ini pernah berlaku di Jepun. Tengok, tanaman pun kalau terang benderang tak mau bunting. Iya, ya kan. Dia pun pening. Apa kalau ini tak boleh. Itu tanaman. Demikian juga kalau gelap terus pun mungkin hasilnya terjejas. Ini Allah dah setkan, ini namanya sunnatullah. Ini kuasa Allah, Allah tetapkan. Telah dekan kadarnya sekian. Manusia demikian juga. Dan ini tak boleh dinafi oleh sesiapa pun. Quran telah cakap, sebab itu dalam ini ada hukum qanunus sababiyah. Pertama Allah cerita tentang gelapnya malam. Selepas itu Allah cerita tentang tidur sebagai rehat. Apa hubungan gelap dengan tidur? Dan betulkah tidur itu sebagai subat? Ini yang kita nak bicarakan. Baru nak ya, belum ya. Yang tadi mukadimah aja. Yang tadi mukadimah. Sangat menarik ayat seperti ini jam sekarang. Sangat menarik. Sebab itu saya kata tadi, jamaah yang punya background pendidikan sains memang sangat beruntung. Sangat beruntung kalau jamaah mau memanfaatkan sebaiknya. Sebab akan lebih mudah memahami ayat-ayat seperti ini. Sehingga ayat seperti ini akan lebih menarik minat jamaah sekalian berbanding ayat yang lain mungkin. Tapi biasanya itulah, kalau baca Quran ni tak ada asas memang susah lah. Ada orang baca Quran cari ayat-ayat yang ingin jadikan mantra. Bagus. Ini bagus ni untuk penglaris, bagus. Ya minatlah. Sebab ingin melariskan jualan.
Ayat ini bagus untuk awet muda. Itu yang diminati. Takkanlah Quran diturunkan hanya untuk awet muda. La ilaha illallah Rasulullah. Sehingga nilai kemujizatan, nilai Al-Quran itu menjadi rendah, jemaah sekalian. Wahal Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahanlah kita tetap diberikan istiqomah, masa untuk terus mengkaji. Ya, bukan mengaji ya, mengkaji. InsyaAllah. Wallahu alam, kurang lebih yang mau dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi